already, may bunga na yung aming raspberry, oh. Bebe, kunin mo, yun, oh. Hinog na yan. Yeah, kinuha na ng aming bebe yung raspberry. O, dahan-dahan. Ito pa, oh. Matamis yan. Tamis. Diba? And idol, oh. Tamis? Tamis? Asim. Tamis yan. Kainin mo. Kainin ko? Ito lang, oh. Ito, mga idol, oh. Ay, nalaglag. Dami palang nalalaglag lang, eh, oh. Ano? Sa asim. Nawala nga yung kinuha ko, eh. Yan, idol, oh. Yan po. Hinog na hinog po. Lalaki. Parang strawberry. Strawberry. Na natubo.